We should now be live with the timer up. And 7 seconds as usual, so hello, welcome, whoever is going to be watching this now or later. Once again, we're continuing Trails, and hopefully we'll be done with the Ruan stuff this stream. Hopefully. I didn't even launch Steam, bruh. Really? Okay. As usual, I'm going to be recapping notes once we get to it. Also, shush, I don't need any updates for games right now. Thank you. Okay. The game should be launching now. Switching. Beautiful. I did not do any grinding because God, for the same reason that I mentioned before, is that I have no idea whether there are any cutscenes happening if I move anywhere further than the current area. So that's that. Now let me get the notes up. We are currently at 17,165 words. So that's fun. Also, currently at 101,732 characters. So that's something for stats. 8, 9, 10, 11. I think this should be, yeah, this is the thing. Anyway, when we started the previous stream, we went through some areas. According to the hotel guy indoors, manager Ernest, during the festival, the academy, the Genis Academy, invites all of their alumni back. Alumni? I have no idea. Then we checked the weapon shop. Seems like Eva's, shopkeep's little sister, is in the academy play. Well, general lore. Then in Aquarosa Bar in South Block, seems like Krosner has harassed. What? My brain is not braining. What word was that even? Whatever. Krosner seems to have asked around for information in the bar. Then, according to Ball, on the second floor of the bar, Ruan was a major strategic asset during the 100 Days War. And seems like if you break through Ruan, you have no opposition until Valeria Lake, where Fort Lyston is located. And seems like it is so powerful that nothing is getting through that. Then in the general South Block outdoor, seems like the harbor equipment is in bad shape. Then we check the gang's HQ, Raven's HQ. And seems like all of them are scared of Krosner. Then in the mayor's residence, according to Dominic,
Some influential person is going to visit from far away. In Manoria, people are just in general worried about the orphanage kids and helping them. Then back at the Krone checkpoint, seems like, according to Private Usher, the Bose region has been rather quiet after the bandit arrest. And after that we actually progressed the main stuff and arrived at the Gens Royal Academy. Estelle seemed to like it when we are just outside and after just arriving. Chloe wanted to introduce us to the head of the student council, but she wasn't available at the time, so we went to the dean's office first. Then before that we explored the surroundings a bit, and further behind the academy there seems to be a road leading to the old schoolhouse. Then in the main building in the faculty lounge, there, according to Mr. Effort, there are 3 major courses offered at the academy, and he is in charge of the physical education. Then we actually went to the dean's office to do the main stuff, as usual. Then Chloe explained everything regarding the situation. And then lessons conclude for the day, and we are supposed to go look for the student council room. There's some general lore about a coffee addict in humanities classroom and other stuff, but that's not as important. I still logged it just in case, but yeah. When we enter the room, we first have a cutscene between Jill and Hans, who seem to be having trauma after trying out the costumes for the play. And then Jill's full name is Jill Riddenor, and she's also the play's director. And Hans is the vice president. Then we get some Chloe lore. Apparently she beat every guy in the fencing tournament and took the top stop. Can I speak like a proper human being, please? But yeah, she took the top spot. Then it seems like Estelle and Joshua, or specifically Estelle, is going to be playing as a male role in the play, while Joshua is playing the princess, seemingly. The play itself is called The Madrigal of the White Magnolia. The plot is basically the Princess of Liberal is being courted by a commoner knight and a noble knight, and they are also all childhood friends, and a lot of drama, basically. After that, the room divisions and whatnot start happen, because it seems like Estelle and Joshua are going to be staying at the dorms in the academy while this is going to be happening. Jill and Chloe are roommates, and Estelle seems to be joining them. Then all 3 of them quickly became friends, and Jill made Estelle aware of Joshua
in a sense more than just family. And after that she just ran away. Then we basically have a lot of general cutscenes of Estelle and Joshua going through the temporary school life. And then just before the final day, seems like Estelle got the hang of the role. Then we get general information that orphanage people are very important to Chloe, and according to her, they are the ones who taught taught her the real value of family. Then apparently, we also find out that both of her parents died when she was young. She met the matron, Teresa, from the orphanage 10 years ago, and it seems like Joseph and Teresa took her in during the Hundred Days War. It seems like the war just keeps happening. Like, it seems to be related to everything so far. Then it seems like Joshua is playing his role very well. He's, according to everyone else, he's exceptionally good at acting. And it seems like we also find out that the ending of the play ends with Oscar, who is Chloe, kissing the princess Joshua. And Estelle very much denies any romantic shenanigans between her and Joshua, which is, I mean, the way she denies it is, well, it's pretty telling, I'll say, but I'll let her cook for now. Then Jill got called away by the dean, and Joshua left with Hans. So we were left with Estelle and Chloe. Then we went outdoors and we started helping around before the actual festival. So we found some tasks to handle. The first task was janitor Parks, who was busy with decorations, and he wanted us to find places that aren't decorated and tell him where they are so that he can decorate them. So we found all of the places and decorated them. Then we found Mickey at the old schoolhouse, who seemed to be in a panic. Apparently he wanted a peaceful place to sleep in, away from all the festival stuff. But it seems like the schoolhouse had some monsters in it, so he could not sleep away properly. Got my wrist. Then we cleared the monsters out, and Mr. Effort came along after that, and we locked the schoolhouse just in case. Then some random lore. According to Argyle in the boys' dorm, the old schoolhouse was refitted to serve as a military stronghold back in the war. And then as we were checking around the entire campus, we found logic in the materials room in the clubhouse, and it seems like he needs all 3 volumes of Ruan economics to back up his research. Seems like someone took those books out of the research section, and that is the next task. Then we also find Hans talking about the female teachers in the student council room, and Estelle and Chloe decided to listen in, and it seems like he wasn't alone, he was with Joshua. And then Hans asked Joshua about how far has he gone with Estelle,
Joshua seemed to deny any involvement of that type, and according to Hans, Estelle and Joshua would make a good couple. And after that, he asked Joshua whether he's going for Chloe or not. Then Chloe and Estelle became uncomfortable and decided to leave. We completed the book task. One book was in the in one of the locker rooms in the clubhouse. The other one was in the boys' dorm, I believe, one of the rooms. And the third one, I believe, was in the... I think it was in the faculty room, faculty lounge, but I'm not sure. Then we entered the dean's office once again to progress. Seems like Jill and Dean have something planned for tomorrow. Then we arrive at the cafeteria, and Estelle was still acting weird after she overheard the discussion that Joshua and Hans had. Then we ordered food in the cafeteria, and we skipped to the next day, when the 52nd Genis Royal Academy Campus Festival has begun, officially. In the auditorium, apparently Dean asked Gentry Parks to do a safety check just before everything starts in the auditorium, since the finale of the thing is the play, which is happening there. Then we checked the clubhouse and found Captain Amalthea in the clubhouse. Apparently she was waiting for Richard to show up, but Richard seems to have his hands full with something right now. We also found Alba in the clubhouse. He says that he's here on other business. Apparently he's come to Ruan to investigate the next tower, the Sephiroth Tower, and he was hoping that the Academy is going to give him some helpful materials on the matter. Then, according to Chloe, there will be an exhibition from the social studies students who will be displaying the results of an independent research project. Alba seemed to be interested in that, so the final thing that would progress stuff was to escort Alba there, and I left that for later. Then we checked the main building, where Dean seems to be out of office. In the tea house, the humanities auditorium classroom, whatever, we found Lila and Mabel. Mabel seems to be a graduate of the academy, and she comes back every year for the festival. Then we found Kana working as security in the main lobby. Apparently alumni from the academy tend to be Liberalian celebrities of all sorts. Then we checked the second floor, specifically the Oval Stuff Room, with, I believe it was the natural sciences classroom thing. And we found an Oval compatibility tester in there with various profiles that we could put in. I believe the specific profiles that we had the ability to pick were Estelle, Joshua, Shara, Olivier, Chloe, Niall, and Dorothy. Given we double-checked a few options, and they seem to be somewhat pre-programmed, so I don't know how accurate the prompts are. But we did get some somewhat interesting information, which is the birth dates of every single profile, of every single person.
which might be useful later. According to the birth dates, Dorothy is 10 years younger than Niall. Shara is 2 years younger than Olivier. Estelle is barely is like 9 months younger than Joshua, and Chloe is just 2 months younger than Estelle. Then we found Dunan and Philip in the social studies exhibition, where Philip seems to have struggled to rein Dunan in. Then we got some random trivia that Roy seems to be an exchange student from Harvard. Then back in the main lobby, Dean is talking to Dalmore, the mayor. Then outdoors we found Gilbert, who he seems to have some fond memories of the academy. Then we also found Niall, who had nothing important to say. Then we went back to the clubhouse and escorted Alba to the exhibition. At that point, Dunan and Philip have left the exhibition, and they are now at the Natural Sciences room. Then we went back to the main lobby, and there was a cutscene where the orphanage kids arrive. Apparently, they're still staying at the Manoria village. Then Joshua led the kids away to the auditorium, because Teresa was about to talk about the grown-up stuff regarding the orphanage burning down and whatnot. And it seems like she decided to accept Dalmore's offer to stay in Gransel. Then we cut to the kids at the auditorium, where Joshua is missing. And according to Clem, he left right after he brought them there. Brought them there. According to Polly, Joshua went to search for the guy with the silver hair. And it seems like the said guy has been spotted on campus by Polly, I believe. And then outdoors, we were about to go search for Joshua. So Chloe asked Zeke for help, and Zeke basically, I mean, I can say that the bird said something, but basically according to Zeke, Joshua is at the old schoolhouse. But then we still double check every single NPC and whatnot. So indoors we learned that Chloe seems to have had the highest final exam grade. Then we learned that Nikita, the girl that we've seen in the weapons shop, is apparently the shopkeep's sister. And then we exited towards the old schoolhouse, the door of which is open, even though we closed it the previous day. Then we found Joshua on the upper balcony. It seems like Joshua lost the silver guy while following him. Then we get not an alert, basically a voice announcement that the play is about to start. So everyone went back. Then Kana has been informed. Then the play is starting, and Dunan seems to be drunk. Then the entire play happened. Joshua really acted well. Like, that was a
performance worth clapping for. And after the play ended, we see the silver guy actually at the back watching. And then he left. Then in the backstage, after everything ended, Estelle still seems to be distracted because at the end of the play, Joshua, as the princess did, kiss Chloe as Oscar. I don't remember what kind of a kiss it was, but it did happen. I think it was on the cheek, but I'm not sure. And then Jill and Hans were still acting suspicious. They then left. Then Teresa arrived, and seems like she's planning to tell the orphanage kids about the Grancel stuff tomorrow. But then the dean arrived, and Jill and Hans also returned, and it seems like they have collected 1 million mira for the orphanage. And because of that, Teresa was first reluctant to accept, but then she actually accepted, and I guess the Grancel plans for the orphanage people are cancelled. After that, Joshua and Estelle are leaving for the guild. Chloe is going along with them, at least for now. And then Kana escorted the orphanage people back to the village, since they do have 1 million mira in their possession, so there is a real danger there of being robbed. And then as we exited out of the academy into the Vista Forest Road, Chloe said that she cannot sense Zieg nearby, which is odd. And now we're basically here, pretty much where we were. Now, let's see, Janice. Let's check all of the indoors first. Bruh. Auditorium. Felicity and Reina are good friends.あれ、あんたたちまだいたの？早くルーアンに戻った方がいいんじゃない？参加するなら大歓迎だけどね。早く参加。お、今日は全部先生たち。Okay, nothing else in the auditorium. I suspect that the domes are... Nope, the domes are open. Girls' dome. Empty. Empty. Of course it's empty. And of course it's empty.
Empty. I'll just mark it as such. Okay, that's also empty. A new one at the... Okay. Oh, thank you for the free sandwich. I don't think I'm going to be using it anytime soon, but thank you. I mean, to begin with, how much does it even heal, like let's see... 150 HP, that is less than a tier ball. エステル君、ヨシワ君、この度は本当にお世話になったな。劇はわしも見せてもらったが、大変に面白く素晴らしかった。特にヨシワ君のセシリア姫は演技可憐さともに感銘を受けたよ。また機会があったらぜひ学園へ遊びに来るといい。それにしてもあの放火事件はあまりに悲しい事件だったからの。それにあの放... Dean's office. Dean is thankful for our help, and he also thought that Joshua's performance as the princess was very memorable. No shit, it wasn't. No shit. Like... nothing here. I have to say that is a really small academy. I thought I hallucinated there for a second. See anyone? Nope. Well then, let's check out the old schoolhouse, after which we can actually go. Like, I swear that's going to be important later. At some point, like, you wouldn't randomly put a statue in the middle of a room otherwise. That's just my JRPG instinct screaming at me. I guess that's what happens when you play enough of those games. Okay, yeah, that's pretty much empty. I have not checked this one. I mean, there wasn't anything to check, it seems, anyway. I guess I'll go to the Manoria end first. And then we'll see if we can go further. To begin with, we'll see if we can go into Manoria. Do I actually have the... I do. Okay. None of the mobs can even really touch me here.
I mean, they can damage me, but they will most likely not end me. So, whatever. Oh, that's actually... さてと、ここでお別れだね。Exited the Vista Forest Road to go seaside way. Cutscene. Seems like Chloe is leaving the party. The party. はい、この数日間本当にありがとうございました。いいって、私たちも楽しかったし。それじゃ先生とあの子たちによろしくね。はい、必ず伝えます。おう、あんたたちは。 Or is she? Or is she? A man's voice going from the direction of the village seems to be directed at us. あれ？あなたは確かマノリアに住んでいる。It's Solomon from Manoria. そういうあんたたちは。 I mean Zach. I mean Zach, not Solomon. Oh. 大変なことになったんだ。大変なこと？ちょっと待ってくれ。息が切れて。 Seems like there is some trouble in Manoria, and he ran here as fast as he could. テレサ先生と子供たちがマノリアの近くで何者かに襲われた。 Fucking course. Someone attacked Teresa and the kids near the village. あんですって？大丈夫？しっかり倒れている場合じゃないよ。すみません。お願いします。詳しいことを教えてください。ああ、学園祭から帰ってくる途中で変な連中に襲われたみたいでな。 Seems like they were assaulted by some strange group on the way back from the festival. Did they also deal with 子供 Kana? たちに怪我はなかったが、テレサ先生と遊撃士の姉ちゃんが気絶させられたみたいで。 Oh, so they actually knocked out Kana. The kids are fine, but Teresa and Kana got knocked out. カルナさんも？相当の手だれみたいだね。ギルドに連絡するはずが宿の通信機が壊れたみたいでな。 Wait, what? He tried to contact the guild, but comms at the inn were down. 仕方なく俺が大急ぎで走ってきたんだ。 That's why he ran all the way down here. そうですか。協力感謝します。 Not down here, all the way here. ただできればこのままルーアンに行ってくれませんか。僕たちはマノリアに急ぎますから。ああ、わかった。さあ僕たちも急ごう。Joshua asked Zach to go to Ruan to ask to the guild, probably to ask for reinforcements or something. Meanwhile, we're going to Manoria. はい。
Well then. Can I... It's probably going to stop me. No? It's not stopping me. Ah. I guess I can get extra dialogue then. Possibly. Oh, 今日 Wait, did I interact with this guy? Aw, poor Mickey. Dean might have a reaction. エステル劇は特にまた Okay, no dialogue, it seems. If the important NPCs don't have dialogue, then it's most likely there's no dialogue. It's good to double check though, just in case. Does the game allow me to go to Ruan though? Oh, it does. That's... I'll say that's interesting. This is how you become rich. Okay. Ruan Chapel. Father Theodore. Father Theodore can't shake the feeling that something is not right, even though Mayor seems happy. Huh. Interesting. Dignified? Dignified? Dunan, dignified. Have you seen him act? Him? Dignified? Right, the interview, it's fine.
this thing. Like it's invisible from this angle, and from this angle. Ugh. I'm having trauma from that riddle. The first few, in fact, if we ignore that one riddle that was basically hidden by the thing, all of the riddles were pretty simple. Landing port, Clive's brother, who is a worker at the port, seems to have gone on a big business trip, according to Clive. I forgot the brother's name. I probably logged it at some point, but I can't be bothered to triple check. Casino, according to Niall, Niall seems to have gotten his hands on some kind of a huge scoop, but he needs evidence. Do we have anyone here? Don't think so. I'm really delaying the whatever procedure I'm going to be doing to save the... I don't even know. Like, I have no idea what the situation at Manoria currently is. Is he upstairs? I'm surprised that he isn't upstairs. The Duke, that is. Given how much he liked this spot. Oh, there's someone here. Hotel, found Simon at the bottom floor. It seems she's getting ready to go back to Bose. Mirano's assistant? Question mark. I think it was Mirano's assistant, I'm not yet sure though. I could double check. Like, there's not an issue. Okay, now it's just the Opal factory and the guild. Opal factory. According to Tobias, Mayor seems to have coerced people that were disagreeing with the tourism expansion into... Wait, let me...
into agreeing. Go Seaway Monster. Another Java, huh? いやあ、君たちあいにくメルツは仕事に出ているし、アガットも調査から戻っていない。Guild John has been filled in, but it seems like Melvin is away on a job, and Krosner still hasn't checked back. 学園の仕事が終わったばかり。任せて。急がなくちゃね。I mean, that monster seems to be on the way, so it's fine. I'll take that out. I think that's all out of these areas. Oh. Bridge is raised, so we can't go to South Block. Well, I guess now we're going to the thing, actually, because there's no other way to go. Going to Manoria now. Clean. I guess Chloe is still getting EXP, which is not surprising. Not surprising. Exterminated the monster from the request on the way. Let's double check if we are not missing anything. Actually, it's beyond missing anything. I need to, well... I did use the S brake on the thing, so...
Can I trigger a shining bomb? Let's see, can I trigger a shining bomb? Yes, I can. Good. See? Perfect. See? That's good enough. I should have enough EP for a few white Gehennas, it should be fine. Although I'll go back and report to the guild first, just in case.お疲れ様。何か依頼。The fact that the running speed is so slow is like... Though I guess it is quick, relatively to the walking speed, it is quick. Anything in here? It doesn't seem like it. Good. Check the orphanage. Doesn't seem like it happened at the orphanage. We should be encountering whatever the hell happened near here, since it was supposed to be happening near the village. Though I guess it happened at the village. Reported the request's completion. Arrived at Manoria. She's probably at the end resting, if I had to guess. Nothing in the warehouse. Okay, so we can't go to
bonus checkpoint, so that's good. Yeah, there's no what. Everyone at the village is angry at whoever did this. Did the mugging, assault on Teresa and the kids. Arrived, entered the room of the inn where Matron is resting. お姉ちゃんたちみんな怖かったの。よかった。あんたたちは無事みたいね。すみません、先生たちの容体は。安心しなさい。二人とも大した怪我じゃないわ。ただ目を覚まさないからちょっと心配なんだけど。Okay. According to the innkeeper Carla, Matron, Teresa, and Kana aren't hurt, just unconscious, and it seems to bother her that they still haven't woken up. ちょっと失礼します。間違いない。睡眠薬を嗅がされたみたいだ。睡眠薬？ According to Joshua, it seems like sleeping powder was used on them. かすかに刺激臭がする。副作用がないタイプだから安心してもいいと思うけど。Oh. Seems like it's probably the type of powder without side effects. ね、クラム、何があったのか教えてくれる？私が説明します。私たち遊撃士のお姉さんと一緒に街道を歩いてたんですけど。 Okay. Mary begins to explain the situation. They were walking along the coastal road with Teresa and Kana. いきなり覆面をかぶった変な人たちが現れて。 Then some strange people with masks showed up. 遊撃士のお姉さんが追い払おうとしたけど。 Kana fought them for a while. 覆面の人たちにすぐに囲まれちゃって。 But they surrounded her. 先生も私たちを守ってあいつらに向かっていって、それでよしよし、怖かったね。 Still comforts her. あいつら先生からあの封筒を奪ったんだ。They seem to have taken the envelope with the mirror. おいら取り戻そうとしたんだけど思いっきり突き飛ばされて。Clem tried to get it back. ヨシュア兄ちゃん、おいら
守れなかったよ。そんなことないさ。君たちが無事でいるだけで先生はきっと嬉しいはずだから。だから自分を責めちゃダメだ。 But he couldn't. Seems to be blaming himself, but Joshua comforts him. でもオイラ許せない。どこのドイツの仕業よ。 Estelle is angry. はっきりしているのは犯人たちは相当の手だれということです。遊撃士の方がなすすべもなく気絶させられたわけですから。 According to Chloe, whoever the culprits are, they are very good at hiding their presence, since they weren't discovered by Kana. クローゼ。そしてもう一つ、計画的な犯行だと思います。 According to her, it seems to be very deliberate as well. 狙いはもちろん先生の持っていた寄付金。 Target was probably the mirror. 寺院を放火したのもおそらくその人たちでしょう。その可能性が高そうだ。クローゼ、やっと落ち着いたみたいね。はい、落ち込んでも仕方ありませんから。今はとにかく一刻も早く犯人の行方を突き止めないと。そいつは同感だな。 Oh. Suddenly, Krosner arrives, enters the room. アガットさん。話はギルドで聞いたぜ。 Seems like he was filled in by John. He got the info from John. 随分と厄介なことになってるみてえじゃねえか。人事みたいに言わないでよ。カルナさんだってやられちゃったんだから。わかってる。キャンキャン騒ぐな。確かにカルナは一流だ。相当ヤバい連中らしいな。大雑把でいいから一通りの事情を話してもらおうか。はい。 Joshua and Estelle fill Krosner in on what was happening. なるほどな。妙なことになってきやがったぜ。妙って何がよ。ああ、実はな、レイブンの連中が港の倉庫から行方をくらました。Huh? According to Krosner, ravens seem to have disappeared from the warehouse completely. それってやっぱりあいつらが院長先生を襲ったんじゃ。いや、それはどうかな。彼ら程度にカルナさんが遅れを取るとも思えない。そっか、確かにあの連中口先だけでろくに鍛えてなかったもんね。しばらく睨みを利かせておとなしくなったと思ったが、今日になっていきなり姿をくらましやがって、そこに今度の事件ときたもんだ。犯人かどうかはともかく何か関係はありそうですね。Timing wise, it seems that they are somehow involved in this situation. ああ、だが今はそれを詮索してる場合じゃない。新米ども、とっとと行くぞ。何よいきなり。一体どこに行くの？わかんねえやつだな。犯行現場の街道に決まってるだろう。We're going to investigate the crime scene. Seaside with Krosner.
あのバカどもがやったかどうかはともかく、できるだけ手がかりをつかんで犯人どもの行方を突き止めるんだ。あ、なるほど。わかりました。お供します。もうこんな時間？まずいな。It's already night time. これだけ暗いとどこまで調べられるか。なんだ今の鳴き声は。 Zeke arrives. ジーク、どこに行ってたの？なんだこいつは。クローゼのお友達で白ハヤブサのジークよ。はあ、お友達ね。I think I think Crossner has some trust issues. そう。ありがとうね、ジーク。まったくのんきなもんだぜ。でお嬢ちゃん、そのお友達は何だって？先生たちを襲った犯人の行方を教えてくれるそうです。Zeke just gave us the location of the culprits. 襲われた時にちょうど見ていたらしくて。Apparently he witnessed the entire thing happening. 面白いジョークだぜ。やった、さすがジーク。うん、お手柄だね。ちょっと待て。Crossner does not believe it. お前らそんなヨタ話を信じてるんじゃねえだろうな。僕たちは何度かこの目で確かめていますし。信じないんだったらついてこなけりゃいいのよ。クローゼ、ジーク、行きましょう。はい。これガキども待ちやれ。 Oh my, that is funny. 確かに誘導してるみたいだが。おい嬢ちゃん、冗談だったら勘弁してくれよ。冗談なんて言いません。先生とあの子たちは私の家族も同然ですから。仕方ねえな。騙されたと思ってここは乗せられてやるとするか。まったくもう素直じゃないんだから。とにかく急いでジークの後を追いかけよう。Okay, what are we dealing with in terms of pure equipment? Oh. We are higher level than even Crossner. Why are his hands so damn big? Holy hell. Why are all of their hands so big? What? Okay, it's fine. I'll just ignore that. Okay, what do we have? Why do you have all of your slots sealed, for the love of? Ugh. Alright, do I not have information equipped on things? Seems like I don't, in which case I will equip that, because why not? Oh. あっちは確か。Huh. Zeke is leading us to the lighthouse. とにかく行ってみよう。 Okay. If it's the lighthouse, then it's the lighthouse. I'm not gonna say anything. Hmm. あの建物ってバレンヌ灯台、ルーアン氏が管理する施設だな。確か
東大森のおっさんが一人で暮らしていたはずだが。でも間違いありません。先生たちを襲った人たちはあの建物の中にいると思います。となると犯人に東大内を占領されている可能性が高そうだね。見たところ入り口はあそこだけみたい。とにかく入ってみるしかないか。はい、ちょっと待ちな。この目で確かめたいんです。何？誰がどうして先生たちをあんなひどい目に遭わせたのか。だからどうかお願いします。Chloe strong arms her way into the party to check into the party. そうは言ってもな。ああ、もうケチなこと言うんじゃないわよ。この場所が分かったのはクローゼたちの手柄なんだから。彼女の腕は保証しますよ。少なくとも足手まといになる心配はないと思います。エステルさん、ヨシアさん。勝手にしろ。 Estelle and Joshua manage to pursue Aid Costner. だがな、相手はカルナを戦闘不能に追いやった連中だ。くれぐれも注意しとけよ。はい、肝に銘じます。それじゃ決まりね。早速中に入ろう。Well, just in case I need AoE, just in case, I mean, I still have... I still have leftover EP charges from grinding. こいつら Entering the lighthouse, ravens seem to be present inside. あの時の人たち。まさかとは思ったが。Krosner can't believe it. おいてめえら、こんなところで何やってやがる。 Oh. Ravens do not seem to be... what's the word? Right. Looking right. おい、アガットさん、危ない。この力。てめえ。上等だ。何をラリってるのか知らねえが、きついのをくれて目を覚まさせてやるぜ。Okay. Oh, we have a crit. Oh, that's just beautiful. Nicknamed the Spinach Fiend. What the hell do you mean? Spinach. And Dean from the Ravens seems to have the nickname of Spinach Fiend. Nice.
Really? これで一安心ですね。信じられない。倉庫で戦った時とは桁違いの強さじゃない。Seems like ravens are much stronger than they were at the warehouse before. 様子も変でしたし、どういうことなんでしょうか。どうやら何者かに操られていたみたいだな。Seems like they are being under someone's control. 操られていたって。間違いない。薬品と暗示を併用した特殊な催眠誘導みたいだ。According to Joshua, it seems to be a type of hypnotic induction using a combo of drugs and suggestion. 肉体的なポテンシャルも限界まで引き出されている。This apparently allows the person who's in control to draw out their max physical potential. そんなことできるの？もちろん相当な技術が必要になるのは間違いねえ。こいつはひょっとしたら。Krosner seems to have an idea of who is doing this. 心当たりが終わりなんですか？ああ、ちょいとな。とにかく上の階を目指すぞ。こいつらを操っている真犯人どもがいるはずだ。わかった。Okay. Let's also heal Joshua. また出たわね。手加減している余裕はなさそうだね。Okay. One down. Okay, the other one's down as well. ごめんなさい。操られているだけの方々に剣を向けたくありませんが。ああ、遠慮することはね。死なない程度に蹴散らすぞ。Rocco has the nickname of Nitro for originating from his temper. Of course they move. Miscalculation.
Really? せい相手が悪かったな。That should be fine. あれこの声。Wait, 君た what? ちよくやってくれた。 Okay. It seems that it's Gilbert who is the culprit. これで連中に罪をかぶせれば全ては万事解決というわけだね。我らの仕事ぶり満足していただけたかな。 And he is working with some men in black. なあ、素晴らしい手際だ。念のため確認しておくが、証拠が残ることはないだろうね。安心するがいい。たとえ正気を取り戻しても我々のことは一切覚えていない。According to the men in black, even after ravens wake up, they won't remember anything relevant. そこに寝ている灯台森も朝まで目を覚まさないはずだ。それを聞いて安心したよ。これであの院長も孤児院再建を諦めるはず。Seems like Gilbert does not want the orphanage to be rebuilt. 放火を含めた一連の事件もあのクズどもの仕業にできる。And he wants to blame everything on ravens. まさに一石二鳥というものさ。喜んでもらえて何よりだ。しかしあんな孤児院を潰して何の得があるのやら理解に苦しむところではあるな。まあいい。君たちには特別に教えてやろう。市長はあの土地一帯を高級別荘地にするつもりなのさ。Oh boy. According to Gilbert, the mayor intends to transform that entire coastal area with near Manoria, possibly Manoria included. Into a series of very upscale vacation homes. ほう。風光明媚な街道沿いでルーアン市からも遠くない。別荘地としてはこれ以上はない立地条件だ。そこに豪勢な屋敷を建てて国内外の富豪に売りつける。My question is this the mayor's actual intentions, or is this Gilbert doing this out of his own free will? それが市長の計画というわけさ。Well, according to Gilbert, it seems like it's the mayor's plan. ほう、なかなか豪勢な話だ。しかしどうして孤児院を潰す必要があるのだ。考えてもみたまえ。豪華さが売りの別荘地の中にあんな薄汚れた建物があってみろ。おまけにガキどもの騒ぐ声が近くから聞こえてきた日には。なるほどな。別荘地としての価値半減か。しかし危ない橋を渡るくらいなら買い上げた方がいいのではないか。あの頑固な女が夫の残した土地を売るものか。だが連中が不在の隙に
焼け落ちた建物を撤去して別荘を建ててしまえばこちらのものさ。This man is disgusting. 再建費用もないとすれば泣き寝入りするしかないだろうよ。それが理由ですか。君たちは。そんなつまらないことのために先生たちを傷つけて、思い出の場所を灰にして、あの子たちの笑顔を奪って。どうしてここが分かった？それよりあのクズどもは何をしてたんだ？残念でした。みんなおねんねしてる最中よ。Yeah, they are taking a very long nap after Estelle and the gang bonked them. しかしまさか市長が一連の事件の黒幕だったとはね。しかもどこかで見たような連中も絡んでいるみたいだし。ほう。娘、我々を知っているのか？そこの赤毛の遊撃士とは少しばかり面識はあるが。It's like the man in black are acquainted with Krosner. ちょろちょろ逃げ回った挙句魔獣までけしかけてきやがって。だがこれでようやくてめえらの尻尾をつかめるぜ。君たち、そいつらは全員皆殺しにしろ。顔見られたからには生かしておくわけにはいかない。先輩、本当に残念です。まあクライアントの要望とあらば仕方あるまい。相手をしてもらおうか。望むところだっての。たとえ雇われてやったのでもあなた方の罪は消えません。銃剣の威力たっぷりと味わいやがれ。Oh boy, that's a crit. Okay. Okay, 1800. He's really handling that big sword effortlessly. Nice. One down, one left. Oh. Well, that's free. Like, that's completely free now. Beat the guys. Beat the men in black. 市長ギルバートおよびそこの黒坊主ども遊撃士協会規約に基づきてめえらを逮捕。諦めて投降しやがれ。なかなかやるな。真っ向からの勝負ではやはり遊撃士は手強い。ああ、隊長の忠告通り油断すべきではなかったか。One of the men said that the lieutenant is going to be mad with this. Apparently he warned them about this. 隊長？ひょっとして空賊と交渉していた赤い仮面をかぶった人ですか？そのことも知っていると。
Hmm. The lieutenant seems to be the guy with the red mask that we saw before interacting with the Sky Bandits. さすがギルドの犬ども、なかなか鼻が利くようだな。負けたくせに何余裕かましてんのよ。いいから武器を置いてとっとと降伏しなさいよね。ふん、それはできんな。何のつもりよ。動くな。それ以上近寄ればこいつの頭が吹き飛ぶぞ。君たち。Bandits. Now they are holding Gilbert as hostage. 雇い主に向かってどういうつもりだ。勘違いするな若造。我々の雇い主は市長であって貴様ではない。Oh. Seems like their actual employer is the mayor, not Gilbo. 市長にしたところで同じこと。利害が一致していたから協力していたに過ぎん。Apparently they only cooperated because they had a shared interest. お前がここで死のうが我々は痛くも痒くもない。撃つな、撃たないでくれ。 Gilbo is begging for his life. ほら、いい加減にしろや。そんな下手な芝居打って逃げられると思って。Oh. 足が、僕の足が。 He actually was shot in the leg. 先輩。どうやら本気みたいですね。これでも納得しないならこちらの灯台森の頭を撃ち抜いてもいいのだが。やめなさいよ。その人は関係ないでしょ。ならばしばらくの間離れていてもらおうか。そうだな、階段の近くまで下がれ。仕方ねえな。いいだろう。それではさらばだ。待ちなさいっての。逃がすかおら。脱出用のワイヤーロープ。なんて用意周到な奴らなの。秘書野郎とバカどもの面倒は任せたぞ。俺はこのまま連中を追う。Krasner is going to chase after the men while leaving Gilbo to us. お前らは今回の事件をジャンに報告して指示を仰げ。 Seems like we should go report to Jean and wait for further instructions. いや、アガットさんが言ってただろう。秘書やレイブンのメンバーを放っておくわけにはいかないよ。そうですね。自業自得とはいえ足に怪我をしていますし。そっか、悔しいけどあの連中はアガットに任せるしかなさそうね。Estelle and the gang got back the stolen mirror without issue.
Gilbo and Ravens were locked up in Manoria's windmill shed. さてと、連中は私が見張っている。The next day, Kana is going to guard the windmill shed. あんたたちはルーアンに行ってジャンに報告してきておくれ。それは構わないけど、カルナさん、もう大丈夫なの？なーに、隙を突かれて眠り薬を嗅がされただけだからね。とっさのことだったからどんな連中だか覚えてないんだが、まったく面目ないったらないよ。無理もないですよ。僕たちも4人がかりでなんとか撃退できた相手でしたし。あの子たちが無事だったのもカルナさんのおかげです。本当にありがとうございました。ま、それだけが幸いだったね。しかしアガトは一人で連中を追っていったのか。あいつの腕前は知っているけど、さすがにちょっと心配だね。 Kana is worried about Krosner. うん。返り討ちにあったりしたら。今はアガットさんを信じよう。どうやらずっとあの連中を追いかけていたみたいだからね。手口も知ってるみたいだから、そう簡単に遅れは取らないと思う。うん、そうだよね。私たちは私たちのできることをするしかないか。そうだね、その通りだ。取り戻した寄付金は事件のけりがつくまで私が預かっておく。Kana's going to hold the money until Teresa wakes up. 今度こそ守りきってみせるから安心して出発しておくれ。はい、よろしくお願いします。それじゃレッツゴー。連中はあんたたちはルーアンに。Seems like we can't actually go inside. That's fine. Aww. Okay, let's double check the lighthouse. You good? Lighthouse locked is still a bit fuzzy after the drugging thing. He's going to take a break after Joshua's advice. I'll check the crone stuff, and after I check the crone checkpoint stuff, I'll take a quick break because I'm getting thirsty, and then we're going to be continuing. By continuing, I mean explicitly the fact that we have all of the stuff left. I
we should be finishing up this chapter today, this stream. We should. Like, there's no way I last another stream with the thing. Nothing at the checkpoint, so let's do a quick break. Okay, I'm back now. Okay. At this point we're going back to Ruan, though on the way we might get a look at the orphanage, but first I need to explore Manoria. Nothing of high importance from this end or this end. People in Manoria seem to want to do some street violence to the culprit Gilbo, probably. It is though. 明け方に先生がやっと目を覚ましたんです。And Machon has woken up. よっ。はあ。あいつらをやっつけてくれたんだろ。さすがだぜ。先生が目を覚ましたの。まあ、あなたたち宿の人から聞きましたよ。犯人を捕まえてくれたそうですね。本当にお世話になってばかりで
なんとお礼を言っていいのでしょうか。そんな風に言われると照れちゃうな。それに本当のことはまだ言わない方がいいよね。僕たちは一旦報告のためにルアンへ戻ります。犯人たちはカルナさんが厳重に監視してくれていますので、どうか安心してください。ええ、本当にありがとう。あなたたちには。She is really thankful to us. Fair. That's a fair assessment. That is a... しかしダルモア市長が事件の黒幕だったなんて。 Exiting the village cutscene. 親切そうに振る舞っていたのも全部お芝居だったわけね。少し気になったんですけど、今回の件でダルモア市長を逮捕することはできるんでしょうか。そうだね、難しいかもしれない。遊撃士協会は国家の内政に不干渉という原則があるからね。ルーアン地方の責任者である現職市長を逮捕するのは難しそうだ。Apparently it's not going to be easy to arrest the mayor because he controls the entire region. ちょっと待ってよ、それっておかしくない？おかしいけど、それが決まりだからね。この決まりがあるからこそギルドはエーボニア帝国にすら支部を持つことができたんだ。Since the guild has a non-interference policy regarding government affairs, which is also the reason why the guild can have branches everywhere, including the Empire. そうは言っても、とにかくギルドに行ってジャンさんに相談してみよう。いい知恵を貸してくれると思う。大丈夫、心配することないって。院長先生たちを苦しめたツケはきっちり払ってもらわないとね。はい、そうですね。Anything in the orphanage? Nope. That's fine. Well, anything other than the sad music, which is understandable. That arrived at the crossroads between Genis and Ruan. クローゼ、どうしたの？エステルさんたちはギルドに行かれるんですよね。私、やることを思い出したので先に行っててもらえませんか？
Apparently, Chloe remembered something she has to do. すぐに追いつきますから。構わないけど、一旦学園に戻るのかい？はい、一応学園長にも報告しておこうと思いまして。Seems like she wants to report to the dean. そっか。うん、わかったわ。ギルドで待ってるからね。ごめんなさい、エステルさん、ヨシアさん。Esther and Joshua leave. Ha. Chloe apologized to them, apologized and started writing something on a notepad. うん、これでいいわ。ジーク！話は分かった。Seems like she's sending some kind of a message to someone using Zig. Meanwhile, at the guild. まさかダルモア市長が一連の事件の黒幕だったとは。こいつは大事件だぞ。それでジャンさん、市長を捕まえることはできるの？残念だが逮捕は難しそうだな。現行犯だったら市長といえど問答無用で逮捕できるんだけどね。Jean says that it's going to be hard to capture the mayor, to arrest the mayor. The mayor, it probably won't happen unless he's caught in the act. やはりそうですか。そんな。だったらこのまま悪徳市長をのさばらせてもいいってわけ？まあそう慌てなさんな。遊撃士協会がダメでも王国軍なら市長を逮捕できる。According to John, guild's hands might be tied, but the Royal Army can get him. エステル君、ヨシュア君、これから市長邸に向かって市長に事情聴取を行ってくれ。Jane wants us to go to the mayor's estate and question him. 多少怒らせてもいいからできるだけ時間を稼いでほしい。Wants us to buy time. なるほど。その間に王国軍に連絡するんですね。その通りさ。He wants us to buy time while he contacts the Royal Army. 動力通信でレイストン要塞の司令部に応援を要請してみるよ。He's going to contact the Leiston Fortress HQ to request assistance. 軍に頼るのは尺だけど仕方ないか。Using orbal comms. よし、クローゼが追いついたら早速市長邸に向かって。Chloe enters. お待たせしました。いいタイミングで来たわね。学園に寄った割には随分と早かったね。明日には自信がありますから。それでどういうことになりました？ちょうど市長のところに乗り込むって話をしてたのよ。王国軍の連中が来るまで事情聴取して時間稼ぎするの。そうですか。余計なことをしたかしら。クローゼも来るよね。Chloe thinks that whatever she did might have not been necessary. はい、どうかご一緒させてください。
ジャンさん、連絡の方はどうかよろしくお願いします。ああ、任せておいてくれ。Any requests? No. いいかい、王国軍。Melvin is blissfully unaware. Really, we still don't have a Krosner. The current owner of the hotel is a man named Norman who lives in the South Block. Okay. I'd say that's pretty important. Probably. Still no new liberal news issue? Landing port liberal. According to Edwin, Liberal Orbal Ship Corporation has its HQ in Gransel. Simon is going back to Bose
Wife has been called, has received good news about making a new Zycian orbital engine. His higher-ups Jimmy is still doing that. Can we actually go to the... こっちは今は視聴で Okay, it seems like we can't, but I can try to go to the... Probably won't be allowed to. No? Huh. I'm surprised that I can go into the Minoria direction, but not into Genis direction, since I think that the route to Genis is probably shorter. That is interesting. Oh, no, not here. Okay, I don't think stuff has changed here. Although I can go and double check from Fortaleza. まあ宿の人ほんとそれ僕たちは犯人 Okay, nothing has changed. Not here. I really don't want to get used to using Turbo, but... Surely it can't be this bad. But yeah, I think I've explored every single thing here. Wait, what? According to Squaro in Aquarosa, the mayor gave the order to stop all work in the port. Huh, okay, that's interesting. The next voyage... Needs reset. Aqua Rossa bar. Caltes says that the next shipment
next voyage is supposed to be shipment of augment goods to the Empire. Warehouse. The Raven's HQ is indeed empty. Given the contextual clues from the NPCs, it is possible that Dunan is currently at Mayor's estate. I am not sure whether that's good or bad, given the context, because we currently need to arrest the mayor, or at least try to arrest the mayor.こっちはとにかく Going into Mayor's estate.しかし大きな屋敷よね。やっぱり悪どいことしてるからこんな屋敷に住めるのかしら。それは関係ないと思うけど。ダルモア市長は元は大貴族の家柄ですから。Cutscene and at the entrance to the estate. Chloe says that Dalmor is originally from a family of nobles. この屋敷も代々の当主に受け継がれたものだと思います。Seems like the estate has been passed down for generations. か、確かに屋敷に罪はないわよね。まあいいや。なんとかあの市長を問い詰めてやらなくちゃ。Okay. I still think that this area is going to be important somehow, possibly even now, because I have not seen any valid way to get there so far. We might need to catch the mayor here. ルーアン市長邸へようこそ。Entering the indoors. Maid greets us. Maid Flora greets us. 申し訳ありませんが、
ただいま市長は接客中でして。According, she says that the mayor is currently tending to some guests. また来ていただけますでしょうか。ちょっと待ってよ。その来客のことなら僕たちも承知しています。デュナン公爵閣下ですよね。まあその通りですわ。The guest is Dunan. ひょっとして皆様も招待されていらっしゃるのですか。はい、市長から直々に。Joshua's silver tongue is using his silver tongue technique to get inside by saying that we also got an invitation from the mayor. 邪魔しても構いませんか。よく見たら遊撃士の方ですわね。そういう事情でしたらどうぞお上がりになってください。市長と公爵閣下は2階の広間にいらっしゃいます。わかりました。親切にありがとうございます。そうだわ。お客様が増えるのだったらその分お茶を用意しないと。Maid seems to have been affected by Joshua's. Is it flirting or is it just Joshua's girl handling ability? Question mark. I lack a proper phrase for this right now. 私これで失礼しますね。Bruh. あれ別に。そうだ。よく公爵閣下が来ていると分かりましたね。Estelle and Chloe are flabbergasted. ああ、鎌をかけただけだよ。別荘地を国内外の富豪に売りつける計画だっただろう。デュナン公爵なんか格好のお得意さんだと思ってね。Seems like Joshua figured out that the guest is Dunan by deducting that Dunan is the prime target for Mayor's vacation home plans. もう悪知恵が働くんだから市長に招待されてるなんて口から出任せ言っちゃってさ。出任せじゃないよ。初めてダルモア市長に会った時に言われたじゃないか。レイブンの連中が迷惑をかけたら遠慮なく市長邸に来てくれってさ。そっか。Well, that's one way to handle the situation. 確かに招待されていますね。そういうこと。それじゃあ遠慮なく大広間に向かうとしようか。Well then. Maid Flora. Flora seems to be down bad for Joshua. She also seems to be. She also is Dominique's daughter.
なかなかいい話だ。 Entering the second floor banquet hall. Cutscene. Dunan is drunk. 確かにこのルーアンは別荘を持つには絶好の場所だ。しばらく滞在してよくわかった。そうでしょうとも。その高級別荘地の中でもとりわけ素晴らしい場所に閣下の別荘を用意いたします。Dalmor is negotiating with Dunan to get the finest place available in terms of vacation homes. 必ずや気に入っていただけるかと。お主、なかなか話がわかるな。いいだろう。ミラに糸目はつけん。次期国王にふさわしい豪華絢爛な別荘を用意するがいい。そうだな。最低でもこの屋敷くらいは欲しいところだ。閣下、しばしお待ちよ。女王陛下に相談もせずにそのような巨額の出費は。Poor Philip is still trying to rein him in. 黙れフィリップ。私は次期国王だぞ。 I feel bad for Philip. このくらいの買い物は当然だ。いやはや、公爵閣下ならば分かっていただけると思いました。後で契約書を持ってこさせます。その前にもう一本。おっとっとっと。こんにちは、遊撃士協会の者です。君たちは Estelle and the gang enter. なんだお前たちは。どこかで見たような顔だが。おお、いつぞやの。こんにちは、執事さん。ちなみに今日はそこの市長さんにお話があって来ただけだから。困るな君たち。ギルドの遊撃士ならば礼儀くらいわきまえているだろう。大切な話をしているのだから出直してきてくれないかな。何分緊急の話なので失礼の段はご容赦ください。実は放火事件の犯人がようやく明らかになったので。その件か。仕方あるまい。公爵閣下、しばし席を外してもよろしいでしょうか。ここで話すといい。Oh, I guess that's going to be more convenient. Dunan does not want to leave the room while Joshua is about to explain to Dalmor. Is about to tell Dalmor who we identified as the arsonist. どんな話なのか興味がある。Oh, I guess his whims are sometimes useful. しかし。いいじゃない。公爵さんもああ言ってるし、聞かれて困る話でもないでしょ。まあそれはそうだが、そういえば昨べはまたもやテレサ委員長が襲われたそうだな。Huh. Dalmor seems to be already aware that Teresa was attacked last night. 放火事件と同じ犯人だったのかね。その可能性が高そうです。残念ながら実行犯の一部は逃亡している状況ですが。そうか。だが犯人が分かっただけでもよしとしなくてはならんな。ちなみに誰が犯人だったのかね。それなんだけど、市長さんが考えている通りの人たちだと思うわよ。そうか。残念だよ。いつか彼らを更生させることができると思っていたのだが、単なる思い上がりに過ぎなかったようだな。あれ、市長さん、誰のことを言ってるの？誰ってレイブンの連中に決まっているだろうが。
Dalmor got baited into saying that he believes it's the Ravens. 昨べから行方をくらませているとも聞いているしな。残念ですが、彼らは犯人ではありません。He also knew that they were hiding slash gone. むしろ今回に限っては被害者と言えるでしょうね。何？今回の事件の犯人。I mean, Dunan is obviously the funniest answer, but it's not correct. Technically speaking, Gilbert was there, but he wasn't the actual culprit. It's Dalmor. ダルモア市長、あんたよ。Stal openly accused Dalmor of doing it. He is bad fault. 秘書のギルバートさんはすでに現行犯で逮捕しました。あなたが実行犯を雇って孤児院放火と寄付金の強奪を指示したという証言も取れています。この証言に間違いはありませんか？でたらめだ。そんな黒装束の連中など知るものか。No one mentioned people in black clothes, sir. Dalmor just wrote his own sentence by mentioning the men in black before anyone else did. あれ、おっかしいな。私たち黒装束だなんて一言も言ってないんだけど。Yeah. 知らん。私は知らんぞ。すべては秘書が勝手にやったことだ。往生際の悪いおじさんね。高級別荘地を作る計画のために孤児院が邪魔だったと聞いています。これでもまだ容疑を否認しますか？しつこいぞ君たち。確かに随分と前から別荘地の開発は計画されている。だがそれはルーアン地方の今後を考えた事業の一環に過ぎん。どうして犯罪に手を染めてまで請求に事を運ぶ必要があるのだ。それは莫大な借金を抱えてるからでしょ。Oh. Niall appeared. ナイアル。According to him, Dalmor has a lot of debts. どうしてここに？いやな、そこの市長さんを取材しようと屋敷まで来たらお前たちが入っていくじゃねえか。Seems like he came in after seeing us come in. こりゃ何かあるなと思ってお邪魔してみたらこのありさまだ。いや、一部始終聞かせてもらったぜ。なんだね君は。リベール通信の記者ナイアル・バーンズと言います。実はですね、最近のルーアン市の財政について調べさせてもらったんですが。Now has been checking out the city's financial affairs. ダルモア市長、あなた市の予算を使い込んでますな。それは。Seems apparently Dalmor has been diverting city budget funds somewhere. 別荘地造成の資金として。そいつは通りませんぜ。まだ工事は一切始まってない。ちょいと妙だと思ったんで飛行船公社まで足を伸ばしてあなたの動向を調べたんですよ。するとあら驚き、1年ほど前に共和国方面にたびたびいらっしゃってますね。ただの観光だというのは表向きの理由。本当の理由はあちらの相場に手を出して大やけどを負ったからでしょ。Oh. According to Niall, Dalmor
accrued a huge debt in Calvard after going there, and is now trying to use the city's funds to pay it back. 相場って何？市場の価格差を利用してミラを稼ぐ売買取引です。Oh, that's even worse. ある品が安い時に買い込んで高くなったら売るような。あ、なるほど。それでこの市長さんはどれだけ損しちゃったわけ？共和国にいる記者仲間に調べてもらった限りでは According to Niles' fellow reporters in Calvard, およそ1億ミラってとこらしい。 Oh, sweet Adis. Holy. He lost. Dalmor lost around 100 million mira. Oh, sweet hell. 1億ミ寄付金の100倍ですか。確かに犯罪に手を染めても不思議ではない金額ですね。1億とはな。私もミラ使いは荒い方だが、さすがにお主には乾杯だぞ。Even Dunan says that that's too much. Oh yeah, you know you fucked up when even Dunan is like, oh, I can't even be like you. Holy shit. なーに競ってるんだか。まあそんなわけで莫大な借金を返すために市の予算に手を出したはいいが、どうするものかと思っていたら、まさか放火や強盗までして別荘地を作ろうとするとはね。なんと言いますか、行き当たりばったりですな。そんな証拠がどこにある？憶測だけで記事にしてみろ。名誉毀損で訴えてやるからな。あらま、開き直った。貴様らもそうだ。市長の私を逮捕する権利は遊撃士協会にはないはずだ。今すぐここから出ていくがいい。やっぱりそうきたか。さすがに自分の権利はちゃんと分かってるみたいだね。市長、一つだけお伺いしてもよろしいですか？なんだ君は。王立学園の生徒のくせにこのような輩と付き合って、とっとと学園に戻りたまえ。どうしてご自分の財産で借金を返さなかったんですか？ Niall doesn't know why Dalmor fell back to using theft and arson. Chloe asked Dalmor why did he not use his own assets. 確かに1億ミラは大金ですが、ダルモア家の資産があればなんとか返せる額だと思います。例えばこの屋敷などは1億ミラで売れそうですよね。バカなこと。この屋敷は先祖代々から受け継いだダルモア家の誇りだ。どうして売り払うことができよう。あの孤児院だって同じことです。多くの思いが育まれてきた思い出深く愛おしい場所、その思いを壊す権利なんて誰だって持っていないのに、どうしてあなたはあんなことができたんですか？あのみすぼらしい建物とこの屋敷を一緒にするな。あなたは結局自分自身が可愛いだけ。ルーアン市長としての自分とダルマオ家の当主としての自分を愛しているだけに過ぎません。かわいそうな人。Chloe pities him. よくぞ言った小娘が。こうなったら
後のことなどしたことか。Oh. ファンゴ、ブロンコ。Oh. I guess that explains why there is an external thing on the outdoors map. Now that explains things. More opened a secret passage and seems to be calling for something. 餌の時間だ。出てこい。なんなの？獣の匂い。Oh. なんだ？ He called some monster dogs? Question mark. まずー Dunan is having a jump scare. And fainted. 公爵閣下。信じられません。魔獣を飼ってるなんて。お前たちを皆殺しにすれば事実を知る者はいなくなる。こいつらが食い残した分は川に流してやるから安心したまえ。Dalmor is a scumbag. 狂ってやがる。こんな屋敷の中で魔獣と戦うことになるなんて。でもこれで現行犯として市長を逮捕することができる。あなたたちに恨みはないけれど、人を傷つけるつもりならば容赦はしません。Okay, let's see what are we dealing with. Oh, I don't have information cores. Okay. Really? ごめんな。こんなところで。すみません、皆さん。 Well, that gives me an excuse to reload. To し reload かし and 大 put きな屋敷よね。やっぱり悪どいことし。 to reload and put the hmm. $75, $100, $125, $150, $175, $200. I'll just quickly re-interact with everything. Quickly re-interact with everything and that's fine. Got 誰も
are we dealing with? War weak against odds. Well, isn't that good to know? Actually, can I delete them? They are not in rage. It's fine then. For now, that's fine. See? Oh, it's also AT delay. Good, I can use that. God, that's a power smash. That's even with a defense boost. Holy. Is we oh. Okay. Shite. Well. Miscast. We love to see that. We love to see it. We love to see it. Okay, we need to heal. Can you stop missing? Oh, that's nice. That's good.
Did it stack? That's probably good. I don't have anything against Feint. So we're using Earthwall again. Wait, I wonder what happens if I crit on Earthwall. Nothing changes. Well. That should be more than enough to take it out.バカな、私の可愛い番犬たちが。Dealt with his god dog monsters. 貴様ら、よくもやってくれたな。それはこっちのセリフだっての。遊撃士協会規約に基づき、あなたを現行犯で逮捕します。投降した方が身のためですよ。こうなっては仕方ない。奥の手を使わせてもらうぞ。杖。時よ、凍えよ。体が動かない。He pulled out a wand and managed to stop Estelle's and the others' movements. これはオーバルアーツなのか。違います。これはおそらくアーティファクトの力。According to Chloe, it's probably an artifact. なんだそりゃ。おお、クローゼ君は博識だな。これぞ我がダルモア家に伝わる家宝、アーティファクト、封じの宝条。Seems like this is an artifact called the Chronos Rod that is a family heirloom in the Dalmor family. 一定範囲内にいる者の動きを完全に停止する力があるのだよ。Its power is to paralyze anyone within the range instantly. なんてデタラメな力。こんな強力なアーティファクトが教会に回収されずに残っていたのか。さすがは古代文明の英知の結晶。戦術オーブメントごときとは比較にならぬ力を備えている。もっとも一つの機能しか持っていないのが難点だがね。Seems like it does not have any other functions. 仕方ないから君たちの始末は私自らの手で行ってあげよう。光栄に思うのだな。まずはそうだな、生意気な小娘から始めて。何が生意気よ。最後に逆しらな小娘の息の根を止めるとしようか。さっきの威勢はどうした。命乞いでもすれば助けてやらんでもないぞ。誰があんたなんかに。汚い手で触るな。Yoshua seems to be about to snap. 何？
汚い手でエステルに触るな。 Oh boy. His tone changed the moment Tao pointed a gun at Estelle. もしも毛ほどでも傷つけてみろ。ありとあらゆる方法を使ってあんたを八つ裂きにしてやる。のよしや。 Even Estelle is slightly disturbed? Question mark. よしやさん。指一歩も動かせぬくせに生きがりを手からに。いいだろう、貴様の始末を先にしてやる。やめなさいよ。ヨシアを傷つけたら絶対に許さないんだからね。ヨシアさん。死ね。ダメ。の Oh. Estelle does not want Joshua to get hurt. Seems like her emotions resonated with something that she has. この光は。くそ、この手が動けばカメラを。なぬ。体の自由が。エステル、今の黒い光は。 Some black light happened. 父さん宛てに届いた。これが光ったみたいだけど。 Seems like it. Apparently, it happened due to the black omen that we got before. そんなバカな家宝のアーティファクトがこんなことで壊れるものか。 Oh, it broke the Kronos rod's effect, so どちらにせよ、あなたの切り札はもうない。現実を見た方がいいんじゃありませんか。そうよ。よくも悪趣味なやり方でいたぶってくれたわね。最低です。誰が捕まるものか。he just ran away. Dalmor just ran away. 追いかけるよ。はい。なあ、待ちやがれ。こんなスクープ逃してたまるかってんだ。 Niles going after us for the scoop. やれやれ、寿命が縮みましたぞ。Philip is having a lot of stress. カッカ、大丈夫ですか。カッカ。魔獣が。Oh boy, that is hilarious. Wait, what the hell was that thing? あれはダルマ市長のヨットです。 He jumped onto his yacht and sailed away. 待ちなさいっての。このボートで追いかけよう。さあ、二人とも乗って。オッケー。こら、俺も乗せやがるってんだ。Niall didn't get there in time to get on the boat that Joshua piloted to chase to Dalmor.
よーし、近づいてきた。こちらの方が小型の分、船体は軽いみたいですね。Spicy chase scene. しつこいやつらだ。これでも食らえ。とりゃ何？ Estelle is Dalmor tried shooting us, but still blocked it with her staff. 遊撃士をなめんじゃないわよ。よっしゃ、そのまま右側につけちゃって。了解。あれ、いきなり速くなった。これは沖合を流れる風です。まずいな。こうなったらヨットの方が断然有利だ。エイドスは私の方に微笑みかけてくれたようだな。それではさらばだ、小娘ども。冗談じゃないわよ。あと一歩のところで。Dalmor's yachts sails get wind and he speeds up away. このままだと高飛びされかねない。何か手段は。何？来た。逃げたはいいが、これからどうしたものか。We see an airship's shadow over us. Chloe says that they are here in a whisper, I think? Question mark. やはり軍の手が回る前に帝国に高飛びするしかないか。なに、しばらく我慢すれば彼が何とかしてくれる。Huh. According to Dalmor is planning to go to the Empire or lay low. According to him, if he lays low for a while, maybe he might do something. Wait, isn't this...なんだこの飛行船は。王国軍の、いや、この紋章は。王室親衛隊所属高速巡洋艦アルセイユ。 Seems the airship seems to be our sail. The our sail. A royal guard's ship. High speed cruiser. それがこの艦の名前だ。やれやれ、なんとか間に合ったみたいだな。Well, she's voiced and she has a portrait. She has to be important. 青と白の軍服。女王陛下の親衛隊だと。 Seems like the Queen's royal guard has arrived. Okay. その通り。自分は中隊長を務める
ユリア・シュバルツという。 The female voiced officer with a portrait seems to be the company commander Julia Schwarz. ルーアン市長モーリス・ダルモア殿。放火、強盗、横領など諸々の容疑で貴殿を逮捕する。Morris Dalmore is being arrested by... これは夢だ。夢に決まっている。これって。 Dalmore has blacked out. ジャンさんが連絡してくれた王国軍の応援だと思うけど、それにしては来るのが早すぎるような。いや、遊撃士の諸君の協力を感謝する。後のことは我々に任せてほしい。Okay. 先ほど目を覚ました市長を問い詰めたのだが、どうやら記憶が曖昧になっているようだな。Dalmore according to Julia, Dalmore seems to have memory issues. Memory issues regarding the past few hours. 放火や強盗の犯行についてもぼんやりとしか覚えてないらしい。 Oh no, is it the same case as with the Dawn? Oh, for the love of. He also does not remember anything about the robbery or the arson. そうなんだ。なんか空賊の狩猟みたい。あの黒装束たちといい、何か関係があるかもしれないね。まあ記憶が曖昧と言っても起こした罪は明白だからな。秘書ともども厳重な取り調べが待っているのは言うまでもない。何か判明したら遊撃士協会にもお知らせしよう。助かります。ところで注意さん、一つお願いがあるんですがね。何かな、記者殿。できれば俺もそちらの船に乗せてくれませんかね。なんといってもサイス中央工房が世に送り出す最新鋭の飛行船だ。Nile wants to get onto the ship. ぜひとも取材させてほしいんですよ。申し訳ないがお断りさせていただこう。このアルセイユは先日偽装が終わったばかりで試験飛行を行っている段階なのだ。Julia rejected him. Apparently, the Arsail is still undergoing flight testing because since it was recently completed. 正式なお披露目が行われるまでどうか報道は控えていただきたい。そこをなんとか。Okay, that makes sense. 逮捕された市長や秘書からもコメントをもらいたいところだし。心配せずとも判明した事実は王都の通信社にもお伝えしよう。そのあたりで勘弁してほしい。仕方ないか。よし、こうしちゃいられん。記事を書いたら大急ぎで王都に戻るしか。そんじゃ失礼するぜ。相変わらずたくましいっていうか。でもナイアルさんらしいね。リベール通信の発行部数は最近うなぎ登りだと聞いている。Seems like liberal news circulation has increased lately. 彼にはプロパガンダにとらわれない記事を書いてほしいものだが。プロパガンダ？いや、
お手柄だったようだね。シュバルツ中尉。これは大佐殿。Rishar and Kanone have arrived. リシャール大佐。ほう、いつぞやの。なるほど。ギルドの連絡にあった新人遊撃士とは君たちのことだったか。ジャンさんが連絡したのってリシャール大佐のことだったの？ああ、王国軍の司令部があるレイストン要塞に連絡が入ったね。Seems like John contacted Rishar at Leiston. 慌てて駆けつけてみればすでにことが終わっていたとはな。見事な手際だ、シュバルツ中尉。は、恐縮です。でも不思議ですこと。オートにいる親衛隊の方々がこんなところに来ているなんて、どうやら我々情報部も知らない独自のルートをお持ちのようね。お戯れを。カノーネ隊員、あまり絡むものではないな。Chloe and Julia are acting suspicious. ただ陛下をお守りする親衛隊が他の仕事をするのも感心はしない。後の調査は我々が引き継ぐからレイストン要塞に向かいたまえ。Rishar wants to take over the investigation. そこで市長たちの身柄を預からせてもらうとしよう。は、了解しました。我々はこれで失礼するよ。親衛隊と遊撃士の諸君、それから制服のお嬢さん、機会があったらまた会うこともあるだろう。それではさらばだ。ごきげんよう。Huh. That was interesting. 気のせいかもしれないけど、今リシャール大佐クローゼの方を見てなかった？そうでしょうか。確かにこういう場所に君みたいな学生がいるのはあまりないことだろうからね。不思議に思われたのも無理ないよ。本当にそうですよね。ちょっと反省です。そんな雰囲気じゃなかったような。自分に言わせれば君たちだって十分驚きの対象だ。いくら遊撃士とはいえその若さでここまで活躍するとは。できれば親衛隊にスカウトしたいくらいさ。やだな、そんなおだてないでくださいよ。今度の事件だっていろんな人に助けてもらったし。そう謙遜するものではない。まだ準遊撃士のようだが正遊撃士は目指さないのかな。今ちょうどそれを目指して修行中なんです。女王生誕祭が始まるまで一通り国内を回ってみるつもりです。そうか、自分も応援しているよ。ユリア隊長、出港の準備が整いました。あ、わかった。エステル君、ヨシュア君、それとクローゼ君も。そろそろ我々は失礼する。機会があったらまた会おう。はい。その時はよろしくお願いします。ありがとうございました。大衆一同。She is leaving on our sail. Julia is leaving on our sail with fanfare. 王室親衛隊所属艦アルセイユ、テイクオフ。Fancy. I'm sure Alden would be screaming at this. 敬礼しながらファンファーレを鳴らすなんて。
なんか圧倒されっぱなしだわ。そうだね。船も最新式のものみたいだし、さすが女王陛下の安全を守るエリート部隊だね。そうですね。しかしユリア注意ってかっこいい女の人だったよね。なんだかクローゼが演じた青騎士オスカーみたいな感じ。はあ、OK。私もそう思いました。面白い偶然ですよね。はあ、まさか王都の親衛隊がやってくるとはね。Okay, let me take a quick water break. Okay, back. しかも噂の最新鋭艦アルセイユのお出ましとは。僕も受付の仕事がなかったら見に行きたかったんだけどな。ジャンさんって意外にミーハーだったのね。でもジャンさんが連絡したのはリシャール大佐だったんでしょ。ああ、レイストン要塞の司令部に彼がいたもんだからね。どうして親衛隊が駆けつけたのかはわからないが、まあ軍の連絡系統にもいろいろあるってことなんだろうね。John has no idea how the royal guard got here quicker. 通常の正規軍に加えて国境師団、情報部、王室親衛隊。Seems like there are lot of different military branches. Regular army, border patrol, intelligence division, royal guard. 確かに複雑そうですよね。でも今回の事件は事後処理が大変そうですね。今後ルーアン地方の行政はどうなってしまうんでしょうか。あ、そうか。市長が逮捕されちゃったし。とりあえずは王都から市長代理が派遣されると思う。Someone's gonna be the acting mayor while since Dalmor was arrested. 市長の有罪が確定すればいずれ選挙が行われるだろうね。And if he is found guilty, there will be elections. そうそう、孤児院については正式な保証が行われると思うよ。そうですか。よかった。これもみんなエステルさんたちのおかげです。本当にありがとうございます。やだな。水臭いこと言わないでよ。そうだね。当然のことをしただけさ。それに僕たちだけじゃなくてアガットさんの協力も大きかったしね。そういえばねえジャンさん、アガットから何か連絡はあった？ああ、それなんだが残念ながら黒装束の連中は取り逃がしてしまったらしい。Seems like Krosner was not able to capture the men in black. 他にも仲間がいたみたいでね。待ち伏せの襲撃にあったそうだよ。He was ambushed. 大丈夫だったんですか？ああ、なんとか切り抜けたらしい。そのまま連中を追ってサイス方面に向かうそうだ。Seems like he's chasing them to Zeiss.
今頃はルーアン地方から離れている頃じゃないかな。なんかハードなことやってるわね。まあ慣れっこだろうよ。しばらく前からアガットはあの連中を追いかけているんだ。He was chasing them for a while now. どうやら君たちのお父さんに頼まれた仕事らしいけどね。Apparently it's related to what Cassius shoved onto him. 父さんが？どうしてそういうことに？レイブンにいたアガットを更生させたのは他ならぬカシウスさんだからね。Oh. While Krosner was the leader of the Ravens, Cassius put him into his place. なんだかんだ言ってあの人には頭が上がらないのさ。そうだったの？アガットはああいう性格だから感謝しないで突っ張っているけどね。なるほど。僕たちに対する厳しい態度もそれが原因かもしれないですね。すごくそれっぽいわね。ってやっぱり父さんのとばっちりじゃないのよ。あ、エステルさんたちのお父様といえば確か。どうしたの？あの市長邸で黒い光が溢れた時に。あ、それがあったか。いろいろありすぎてつい忘れちゃってたけど、これ一体何なのかしら。それのおかげで助かったけど少し不気味な感じはするね。珍しい色のオーブメントだね。どういった由来のものなんだい？それがR 博士に K か。ひょっとしたら。知ってるの？いや、心当たりというほどじゃないんだが、それの由来を調べたければサイス地方に向かった方がいいかもしれない。John suggests to go to Zeiss. サイス地方？知っての通り、サイス市はオーブメント生産で有名な場所だ。工房都市とも言われており、博士の肩書きを持っている人も多い。なるほど。Since Zeiss is famous for augment manufacturing. 博士が見つからなくてもその黒いオーブメントの正体がわかるかもしれませんね。でも私たちここで修行する必要もあるし。こんなこともあろうかとちゃんと用意しておいたのさ。Got the recommendation from Ruan branch. いいんですか？空賊事件の時と同じさ。これだけの大事件を解決されちゃ渡さないわけにはいかないからね。査定と報酬も用意してあるよ。Oh, third class, nice. 学園祭の出演料まである。何から何まですみません。何、正当な報酬さ。僕も君たちには一刻も早く声優劇士になってもらいたい。その方が君たちの力をもっと活かせると思うからね。ありがとう、ジャンさん。期待に応えられるよう頑張ります。よかったですね。エステルさん、ヨシアさん、ちょっと寂しくなってしまいますけど、クローゼ。そうだね。僕たちも名残惜しいよ。わがまま言ってごめんなさい。出発の日が決まったら私にも教えていただけませんか？エアレッテンの関所まで見送らせていただきますから。Oh, chapter end. Good. Very good. Who is planning to see us off to Airleton checkpoint? Chapter end.
And we are 31 saves in. Cutscene. Nighttime. Men in black are running. なんてしつこいやつだ。おらおらおら。あんな体験を担ぎながらどうしてついてこられる。鍛え方が違うんだよ。これ以上は振り切れんか。Crossler is chasing them. 仕方ない。迎撃するぞ。ようやくその気になってくれたみたいだな。てめえらとの鬼ごっこには飽き飽きしてたから。しつこく追ってこなければ死なずに済んだものを。バカなやつだ。2対1で勝てると思うのか。勝てるに決まってんだろ。何？喧嘩は気合だ。気迫で負けたら終わりなんだよ。Oh boy, he's really spicy. 尻尾巻いて逃げ出した時点でてめえらは負け犬決定ってわけさ。ほざけ、ギルドの犬が。2人がかりでなぶり殺しにしてやる。ここで捕まるわけには。とっとと降伏して洗いざらい白状してもらおうか。てめえらが何者で何を企んでるのかをな。それは困るな。Oh. いつの間に。 Masked man from before appears. 大将。Seems like he's the commander. 来てくださったんですか。仕方のない連中だな。定時連絡に遅れた上にこんなところで遊んでいるとは。申し訳ありません。いろいろと邪魔が入りまして。なるほどな。てめえが親玉ってわけか。自分はただの現場責任者に過ぎない。部下たちの比例は詫びよう。ここは見逃してもらえないか。はあ？今見逃してもらえないかと言った。こちらとしても遊撃士協会と事を構えるつもりはないのでね。アホか。そんな都合のいい話があるか。やれやれ。悪くない話と思うのだが、お前たちここは自分が食い止める。早く合流地点に向かうがいい。はい、感謝します。逃がすかおら。てめえ。まあいい。だったら獲物を変えるまでだ。てめえが持ってる情報の方がはるかに重要そうだからな。そう簡単に狩れるかな。上等。Oh, that's a good song. やるじゃねえか。抑えきれぬ劇場をもって重き撤回を振るうか。お前は自分と似たところがあるようだ。ああ、なんだと。己の無力さに打ちのめされたことがある。そんな目をしているぞ。いいね。どこの誰かは知らねえがなかなか気に入ったぜ。自分もお前のような不器用な男は嫌いではない。お互いこの辺りで手打ちというのはどうかな。ふざけんな。黙って聞いてりゃ知った風なことをほざきやがって。徹底的にぶちのめしてやら。はあ。口ほどにもないやつだぜ。ギルドに運んで徹底的に締め上げてやるとするか。Oh. なんだ。これは分け身のクラフト。
Huh. Seems like the masked commander guy used something called the body split craft. 悪くない一撃だったが、未だ迷いがあるようだな。その迷いが立ち筋を狂わせる。何？修羅と化すのならば、全てを捨てる覚悟が必要だ。人として生きたいのなら、怒りと悲しみは忘れるがいい。それでは、さらばだ。忘れろだと、そんなこと。で、Okay.「やっぱりまだ来てないみたいね。早く来すぎちゃったかな。」そうだね。酒場で時間を潰そうか。Seems like the guy called a Krosner for about something weighing on his heart and left. Krosner screamed in anger. Next chapter. 風も気持ちいいし、ここで待ってることにしましょう。川の流れを見てるだけでもなんか飽きない気がするし。そうしようか。しかしルーアンもようやく落ち着きを取り戻した感じよね。ダルモア市長が逮捕されて一時は大騒ぎになったけど。現職の市長の逮捕なんて前代未聞の出来事だからね。Seems like there was an uproar after Dalmore's arrest. See, apparently a seated mayor has never been never arrested before. ロレントで言えばクラウス市長が捕まったのと同じことなわけだし。うわ、それは確かにショックすぎるかも。でもそう考えてみるとルーアンの人たちは冷静よね。驚いてはいたみたいだけどショックは受けてないみたい。まあルーアン市長は伝統的にダルモア家の当主が選ばれていたみたいだから、市長本人を慕っていたわけじゃなかったのかもしれないね。Apparently the mayor of Ruan was selected by bloodline instead of the people. みんなから好かれているクラウス市長とは違うわけか。自業自得とはいえちょっと哀れな気がするかも。来たみたいだよ。あ、ジーク。エステルさん、ヨシュアさん。Chloe arrived at the bridge. ごめんなさい、遅れてしまって。いや、僕たちもちょうど来たところだよ。もしかしてわざわざ走ってきたの？そんなに慌てることないのに。いえ、お見送りをするのに遅れるわけにはいきませんから。連絡をくださってどうもありがとうございました。もうクローゼってば、お礼を言うのはこっちだよ。ジークも見送りに来てくれてありがとう。それじゃあ早速出発するとしようか。そうね。サイス地方に行くには南口から出ればいいんだっけ？はい、南の街道の先にある
エアレッテンの関所です。あそこからチャイスへの街道に出ることができるんです。了解。それじゃレッツゴー。Well, let's check the guild for requests. Nothing. Okay. いやあ、あんたたちかい。あ、カルナさん。体の方はもう大丈夫ですか？ああ、もうこの通り。今日から早速仕事に復帰だよ。あんたたちにはいろいろと面倒をかけちまったのに、ろくに礼もできなくて悪いね。そんな。声優劇士になったらまたルーアンへおいで。待ってるからね。あんたたちに声優劇。今のところ何か依頼を達成した。Okay, let's see. I got Dead Blow. Dead Blow 2 is obvious. 3. That seems to be the same weight as Blind, but much more useful. I guess I'll need to where do I even shove the God, why? I think I might need to replace mind with information. That's annoying. Melvin is just confused. Understandably so. Do I have any... Okay, no, that's good. I don't have any maxed out quartzes. I'm tempted to continue, but at the same time I'm also tempted to leave this for the next stream, since we are actually done with Ruan, technically speaking, chapter-wise. I think I will actually do it. I think I will actually leave this for the next stream, because I'm streaming tomorrow anyway, so yeah. Yeah, maybe? Let me take a quick break and I'll figure out. That's...
Okay, I have returned and I decided that we will be continuing. We will be continuing, because why the hell not? More progress is going to be happening tomorrow. Ruan, outdoors, Percy, fisherman, wants to go to Zai since it's apparently a fisherman's dream there. Casino Jimmy has figured out the map. Okay. Matilda just keeps talking philosophical stuff. I think I checked out all of the major buildings. Time to check out the landing port.
wife was invited to Zeiss as a guest engineer, but he turned down the invite because his brother thought comes first. That's fair. Maybe it's not exactly fair from Todd's perspective, but I can see the point. I can see why you would then brain, please. Okay, let's get this done. Janice.おお、エステル君にヨシュア君。ダルモア市長とは長年付き合いがあっただけに、彼の行いは許されるべきではなく、また許す者も決していないだろう。彼が道を誤ったことを自ら悔いるように祈っているよ。彼の行いは彼が道を。Yeah, that's fair. The coffee addict. What do you mean? Okay. Oh, nice. Esther, ヨシュア。
わざわざ会いに来てくれたの？ Kinda. この短い間にいいことも悪いことも本当にたくさんあったわね。あなたたちに会えたことはもちろんいいことよ。とにかく最終的には全ていい方に落ち着いたんだから、ザイスに行っても頑張ってね。とにかくザイス。ヨシアたち読んだぜ、リベル通信。あのダルモア市長が黒幕だったとはな。あんな悪事を企みながら何食わぬ顔で学園祭に来て寄付金を置いていったってわけだ。しかもその後でまた院長先生を襲わせるなんて。少年の奥底から腐ってやがるぜ。Aww. I mean, he's not wrong, but... Well, at least we have some decent people in here. Liberal's future seems to be in good hands, if you will. Okay, sir. Oh, okay. Well, let's check the old schoolhouse, although it's probably... There's probably nothing. Let's be honest. Bottom floors. Nothing. Nope. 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 Nothing too important at the academy, it seems. Nothing too important. I guess now we go to check the orphanage and Manoria. I'm tempted to grind grind a bit. Actually, I don't even need to grind. Yeah, it's fine. I have the food that recovers craft points. It's fine. Still nothing there. Guess the rebuilding process hasn't started yet, which is understandable. Wrong side, thank you. What books am
am I even missing at this point? I'm missing the 3rd chapter and the 5th chapter. Okay. Minoria orphanage people are still staying here. Mountain guys are about to go climbing.今日のおやつはなんだろうな。ポーリーが鬼だとスリルがないんだよな。よいしょよいしょ。横に先生がいてくれるとやっぱりホッとするわ。でもそしてみんなで。あら、実はサイスへ向かうことになったの。まあ、そうでしたか。皆さんには本当にいろいろとお世話になりました。大したお礼もできずにとても心苦しいのですが。いいってば、そんなもの。この子たちの笑顔を見てるだけで頑張った甲斐があったって思えちゃうもん。エステルさん、サイスへ行っても元気に頑張ってくださいね。ありがとうございます。先生たちもどうかお元気で。はい、みんな本当にありがとうございました。エステル、サイスに行って。 Thank you. Thank you. Okay. After this, we only have the entirety of the south block in Ruan plus the Airleton checkpoint and the Saffron Tower to go through. It's not that bad. Surely Alba is in there. I hope so. Like, I really don't want to see him again, like, bruh. You good? Lighthouse. Walk is back to normal. That was with a crit, so it's easy.
負けられないんだ。Okay, that's covered. Which means that now I just have the south block left. Well, south block and the entire Zeiss, the entire road leading to Zeiss.まだ負けられないんだ。なんだってあんなに怒られなきゃなんねんだ。おまけに君の姉ちゃんにも痛い目に遭わされるしや。俺女難の層でも出てるのかな。俺気がついたら軍の飛行船の中に捕まってたんだ。俺たちが何をしたかは青と白の軍服を着た姉ちゃんが説明してくれたぜ。俺たち市長に操られてとんでもないことをしたみたいだな。よりによってあの市長にかっこつかないぜ。
Evans HQ. Seems like Rise challenged. Was it Rise? 気がつい俺たちがおまけに俺たちよりによって Challenged Yulia to a duel and lost pathetically. Aww. And that's all of the sound block. Okay, it doesn't seem like Alba has spawned here, so that's good. See? It is interesting, but if you want to grind efficiently after you have a loss of after everything, at first, things give a lot of EXP depending on depending on the enemy. So you can get like 20 to 30 or more EXP from a single mob, which makes it
more efficient than grinding multiple mobs that would give you like 5 EXP at most. But after everything starts to give 1 EXP, then it's more efficient to grind multiple mobs than a single mob, because one mob will give 1 EXP at that point, and multiple mobs will give more than 1.前にも来たけど、すごく雰囲気のいい場所ね。Arrived at Air Latin checkpoint. 関所というより観光地って感じかも。実際滝目当てに訪れる観光客も多いそうですよ。あ、やっぱり？ルーアン地方ってほんと綺麗な場所が多いよね。公爵じゃないけど住んでみたい気はするかな。ええ、そうですね。でもロレントの街も落ち着いていて素敵だと思いますよ。あ、クローゼってロレントに来たことあるんだ。はい、五大都市には一通り行ったことがあります。Chloe seems to have visited all five great cities. そうだ、この先にあるツァイス市なんですけど、とても個性的な街でびっくりすると思いますよ。そうなんだ。楽しみになってきたわね。よし、それじゃあ関所で通行手続きをしようか。オッケー。Okay. Hmm. こんにちは。どのようなご用件ですか？ツァイス地方に入るための通行手続きをお願いできますか？ああ、それでしたらこちらのカウンターでどうぞ。ただし通行手続きをしてしまうと関所から出られなくなりますが、それでも構いませんか？ Yeah, I checked out literally everything. So. お願いしちゃうわ。ではこちらの書類にサインをお願いします。はい、これで OK です。そちらのお嬢さんは通行手続きをされないんですか？私はこちらの方々のお見送りに来ただけなんです。ああ、そういうことですか。カルデア水道の手前までなら見送りをなさって結構ですよ。ありがとうございます。カルデア水道って何？この関所からツァイス市までを結んでいる街道ですよ。Seems like the road that connects Zeiss to the checkpoint is called Caldia Tunnel. カルデア丘陵を貫いている長い地下のトンネル道なんです。It's a long tunnel that passes through the Caldia Hill. へえ、そうなんだ。トンネルの街道か。さすがに通るのは初めてだね。Okay.
滝って言っても自然の川じゃなくて水路から落ちてるんだ。確かローチェ水道っていう名前だったかな。The waterway that the waterfalls are going from is called the Lhotse waterway. 中世に作られた水道橋だね。はい、バレリア湖から直接水を運んでいるんですよ。Seems like it's linked directly to the Valeria Lakeshore as well. オーブメントもないのによく作れたわよね。それであっちの方が。あれがトンネル道の入り口だね。うん。そろそろお別れね。はい。エステルさんたちはこのまま王国を一周するんですよね。ひょっとしたらオートでまたお会いできるかもしれません。Chloe says that we might be able to meet again in Gansel. そうなの？私、女王生誕祭の頃にはオートに戻るつもりなんです。Seems like she's returning to Gransel when the Queen's birthday celebration starts. 親戚の集まりのようなものに出席しなくてはならないので。Since some of her relatives will be attending. 女王生誕祭というと確か1ヶ月くらい先だね。Apparently that the celebration is a month away. 確かにその頃にはオートに行ってるかもしれない。じゃあさ、親戚の用事が終わったらオートのギルドに連絡してよ。そうすれば会えると思うから。はい、必ず連絡しますね。エステルさん、ヨシアさん、本当にありがとうございました。お二人がしてくださったこと、私絶対に忘れませんから。やだな、水臭いってば。僕たちも君にはいろいろと世話になったしね。おあいこってことにしようよ。とんでもありません。あの時市長と対決した時、私は偉そうなことを言いました。立場にとらわれている、自分の身が可愛いだけって。でもそれは私も同じだったんです。私は逆に自分の立場から逃げようとばかりしていました。Chloe says that she has been running away from her own from the reality of her own situation. 孤児院にしても学園にしても。でもそんな私にエステルさんたちは教えてくれました。どんな時でも前向きに進んでいく決意を、大切なものを守る強さを。ありがとう。おかげで私も少しだけ勇気が出せそうです。よくわかんないけど、お役に立てたんだったら私としても嬉しいかな。Seems like Estelle and Joshua helped her to regain courage? Question mark. 元気でね。今度はオートで会いましょう。はい、必ず。ジークも一緒にオートで会えるといいわね。ってあんた本当にオートに来るつもり？ Zig is happy. Zig is cute. I'll just note it as that. この辺りに住んでるんじゃないの？ジークは特別ですから、きっと会えると思いますよ。冗談で言ったんだけど。ジークには最後まで驚かされっぱなしだね。それじゃあ
そろそろ行くとしようか。そうね。エステルさん、修行の旅頑張ってください。それからお父様の行方がわかることをお祈りしています。ありがとう。君たちも元気で。そうね、また会えるよね。クローゼ、お待たせしました。ユリアさん。Oh. Lieutenant Joshua left. Yulia arrived to meet Chloe? Question mark. レイストン要塞から戻ったのですね。ええ、予想以上に時間を取られてしまいました。失礼ながらその件に関してご報告しようと参上した次第です。ありがとう。ご苦労様でした。こらジーク、じゃれつくんじゃない。 Give me a second, I see a spider on the wall. I no longer see a spider on the wall. Seems like Zeke knows her. お前、護衛の使命はちゃんと果たしているのだろうな。Huh. Apparently Zeke is an escort to Chloe? Question mark. ジークにはいつも世話になっていますね、ジーク。まったく調子のいいやつだ。街道の外れにアルセイユを止めています。報告の方はそちらで。わかりました。学園生活もしばらくお休みですね。Seems like Chloe is leaving school for a while. オートに戻る前に先生たちに挨拶しなくては。エステルさん、ヨシアさん、お二人に負けないよう私精一杯頑張りますね。どうしたの、ヨシア。いや、誰かが来たような気配がして。Meanwhile, in the tunnel, Joshua seems to have felt the presence of someone coming too. へえ、私たちの他にこんなところを通る人がいるんだ。誰も来ないわよ。そうだね。ごめん、勘違いだったみたいだ。あ、わかった。もうヨシアってばクローゼに未練があるんでしょう。はあ、どうしてそうなるのさ。照れない照れない。お姉さんにはお見通しよ。Estelle is still trying to. Estelle. まあ無理ないわよね。お芝居とはいえキスまでした仲なんだし。なんだったら今すぐ戻って声をかければいい返事聞けると思うわよ。もしかして今まで気づいていなかったとか？気づいてないって何が？だからラストのシーン、あれは振りだよ、振り。うまく角度をずらしてしたように見せただけなんだけど。Apparently this kiss scene in the academy play was staged and wasn't an actual kiss. ですって。 Estelle is flabbergasted.
まったく君って本当にそそっかしいな。台本の注釈のところにもちゃんと書いてあっただろう。そっか。って私ってば did not set foot どうしてこんなにホッとしてんのよ。 as still does not understand her own feelings. She felt relieved. エステル、ひょっとして具合でも悪い？大丈夫だってば。それじゃあとっととサイスに出発しましょう。Oh. Let's see, what do we have? We have Haze, we have Eagle Eye, and we don't have... I'll need to just... Yep, I have to. I didn't even see that thing. Weak against wind. Oh, what a love. This. See? まだまだいけるわ。 Okay, I guess that thing does not give me any EXP. Oh, I think the only healer right now is Yoshua with the tear. Technically speaking, I do have items, but do I want to use the items? Well, that's a different issue. Okay. Whoever wrote those messages really had fun. Okay. I did not see that. Another death blow too. At this point I'm starting to get curious as to how does that even work. See? まだ負けられないんだ。 This is what a level difference does to the enemies. Oh, that's just... okay.
That's ominous. Limestone cave. Big thing here. Well, it's clearly not stopping me from going here. Well, it's truly not stopping me. See? See? Seems like attacking is more effective. Mute? Really? What? See? Does that just mean that it's going to summon enemies? Still not giving any XP, so adorably lethal. Ah. Mr. Tiddles was here, whoever that is. I mean, I don't need to fight every single mob. Let's see. Nice. See? You give me Atsayo, I'll take Atsayo. Or specifically critical AO.
Easy. Sleep. I think that's a quartz and we got an EP3. Wait, is this his... Oh. That looks interesting. See? See? Nice aim. Oh. I did that on purpose. Technically this is not worth it, but if I get an AoE craft, that could be something I can handle. Like full AoE. Wait, huh? Okay, wait. Green. That's a lot of penguins. It's fine. Okay, this place is an actual maze. This seems like an important location. Okay, give me a second. Now we can open this. Unfortunate.
Well, that was your mistake. G impact. Okay, I guess that's a weapon that I don't have access to yet. Yep. Okay, we got back here. Okay, then let's log the actions and see. Right. Left. Left is chest, that's done. Right, left is done. Right is done. Right, left is empty. That means this entire path is done. Left. Left, down, done. Left, up. Left. Up. Oh god, why? Oh sweet hell, there's so many turns. The worst part would be if this thing actually loops. And somehow I'm not surprised if it actually does loop. It does loop. Well, if it does loop, then it's beyond my IO.
also have this route, wherever this leads. Going through the tunnel. Cutscene. Some voice says they need to hurry. あれ、誰か来るみたいだね。It's a girl. や、こんにちは。どうしたの？そんなに急いで。あ、はい、こんにちは。お姉さんたち、この道を通ってきたんですか？うん、そうだけど。だったら途中に消えた照明を見ませんでした？ Oh, I actually wasn't paying ト attention. ンネルの壁についている照明のことなんですけど。She asked us whether we have seen any lights in the tunnel that weren't working. ごめん、ちょっと気づかなかったかも。消えた照明はなかったけど、川を2つ越えたところで調子が悪そうなのは見かけたよ。Oh. According to Joshua, we passed a light that was flickering but not off. それです。やっぱり思った通りだよ。すみません。私急がなくっちゃ。サイス氏の子かな。変わった格好をしてたね。ずいぶん慌てていたけど。なんか気になるわね。ねえ、ヨシア、ちょっと追いかけてみない？そう言うと思ったよ。確かに女の子を一人で行かせるのは危険そうだからね。ついて行った方が良さそうだ。急いで追いかけましょう。 Okay. We're following her to see whether she's going to be fine or not. God, she runs quickly.よし、行角20度、動力充電率 30%。 それ以上近づいたら今度は当てちゃうんだから。 Found her near the light. She seems to know how to use a cannon. 本当に本気なんだから。I don't think they believe you. 逆効果だったかも。うりゃー。さっきの話は後々。いいから下がってて。とりあえずこいつらを追っ払うからね。
Why does she have such low HP? Holy. Stolen back has burned smoke cannon. Oh, she has AoE attack. Okay. Two down, two left. Oh, that's just perfect. God, her level is low. Saved her from monsters. ありがとうございます。おかげで助かりました。無事で何よりだったわね。でもちょっと感心しないわよ。魔獣を挑発するなんて危ないことしちゃダメじゃない。でも放っておいたら照明が壊されちゃうと思って。そういえばどうしてあの魔獣たち消えた照明に群がってたのかな。 Septium, I thought we established that before. 前に街道灯を交換した時にも同じようなことがあっただろう。Yeah. オーブメントの中にある七曜石の回路は魔獣の好物だからね。だから街道灯には魔獣よけの機能がついてるんだけど、その機能が切れたら逆に狙われやすいってわけさ。なるほど。でもそれにしたって無茶するにも程があるわよ。大怪我したら危ないでしょ。まあまあそのくらいで。第一無茶するなとか君が言っても説得力ないしね。そこ水を差さないの。まあいいや。私エステルっていうの。僕はヨシュア。二人ともギルドに所属している遊撃士なんだ。それであんなに強かったんだ。私ティータって言います。サイスの中央工房で見習いをさせてもらってます。Her name is Tita, and she is an apprentice at the Central Factory. へえ、それでそんな格好をしてるんだ。それじゃあティータちゃん、サイスに戻るんだったら私たちと一緒に行かない？そうだね。また魔獣が出たら大変だし。本当ですか？ありがとうございます。Estelle invites her to join us for the ride until Zeiss. ちょっとだけ待ってもらってもいいですか？あの照明を修理しちゃいますから。確かにこのまま放っておくのは危なそうだもんね。でもどうしてここの照明が切れそうだなんて端末のデータベースを調べていたら偶然見つけて。Apparently she noticed that the light's going to burn out while looking through the computer database. 手違いで整備不良だったものがそのまま設置されたみたいなんです。Not that the light's going to burn out, but that the light had a defective unit installed here. なるほど。早く見つかってよかったね。端末？データベース？はい、これでいいです。
The light has been fixed. お待たせしちゃいました。へえ、すごい。ずいぶん手際いいのね。さすがあの中央工房で見習いをしてるだけはあるね。大したことはしてないです。クォーツの接続不良を直して動力圧を調整しただけですから。Well, those already sound like very scientific terms. Apparently, she just Tita just fixed the quartz connection and adjusted adjusted the orbal pressure. Still has no damn idea what is being said now. Right now. なんか十分大したことのように聞こえちゃうんですけど。そんなことないですよ。ですね、オーブメントの内部にはストップ。Oh God. Okay. Each orbment has a quartz circuit inside. If that's not properly connected, the orbal energy inside won't go anywhere, and because of that, the orbment won't work correctly. In highway lights, yeah, whatever, I'll just do the first chunk. That's the more important part anyway. 説明はまたにして、そろそろ出発したいかな。こんなところで立ち話もなんだし。あ、それもそうですね。ちょっと残念ですけど。Estelle quickly evaded the explanation part. はあ。それじゃあ改めてツァイスに向かうとしようか。オッケー。Oh, I shouldn't have done that. Because this thing was just right here. Well, it's fine. Let's see. Oh, she has 2 slots locked. Okay. Also, she's probably the one who... Yep. Oh God, that's a big upgrade.トンネル道の終点。Reach the end of the tunnel. ってことは、ここがサイス市の入り口かな。はい、そうです。正確には中央工房の近く角に出るんですけど。Huh. Seems like it leads into the basement of the central factory. そっか、あの有名な中央工房。工房都市ツァイスが誇る
オーブメント技術の殿堂だね。随分大きな建物だって聞いたことがあるけど。それはもう初めて来るお客さんなんか迷子になっちゃうくらいです。へえ、そりゃまた大したもんね。ちゃんとギルドまで行けるか心配になってきたわ。とりあえず1階に上がれば町の方に出る玄関があるんです。私お姉さんたちを案内します。ありがとう。それじゃあ中に入ろうか。Do we have more people here or just this guy? Huh. Okay. Wow, 何ここ？すごいな。かなり自動化された工場だね。サイスの地下に広がるオーブメント工場の入り口です。Enter to the factory. According Tita, below the city, there are a lot of augment factories. 照明から飛行船の部品まで全部ここで作られているんです。はあ、なんか圧倒されちゃうわね。Stay in the basement augment factory is worried about someone. Aww. Lock the door. あ、その扉の向こうには非常用の階段しかないんです。1階に上がるんだったら左の扉から廊下に戻ってまっすぐ行った方が早いです。 Okay. あれ？この部屋は？ Enter to the elevator. ここはエレベーターです。地下から屋上までひとっ飛びって感じです。エレベーターって鉱山にもある昇降装置よね。どこにも見当たらないけど。違うよエステル。多分この部屋そのものが上下する作りになってるんだ。最新式なんですよ。最大積載量50トリム。New measurement unit. Torem. Maximum weight capacity of the elevator 50 torem. 大型機材の搬入なんかも楽々こなしちゃうんです。よくわからないけど、なんかすごそうな感じかも。Tita seems to love science? No, is it science? It is science. Science stuff. それでどうやったら動くの？あ、そこのパネルで行きたい階を選べば OK です。町に行きたいんですよね。うん。1階に案内してくれるかな？うわへえ、なんか広いとこに出たわね。ここが中央工房の1階です。受付のカウンターと一般のお客さん向けのメンテナンス窓口があります。なるほど。ここから街に出られるんだね。あ、ティータちゃん。あ、ヘイゼルさん。ちょうどよかったわ。トランシュ主任があなたのことを探していたの。
演算室に来てほしいですって。はい、わかりました。Seems like Supervisor Travis is looking for Tita. あらら、休養が入っちゃったみたいね。ありがとう。わざわざ案内してくれて。とんでもないですよ。私の方こそお世話になっちゃって。私たちしばらくサイスに滞在するからさ、よかったらまた会いましょう。はい、喜んで。それじゃあさようなら。可愛い子だったね。一生懸命な感じがして。私もああいうけなげで可愛い妹が欲しかったな。誰かさんみたいな可愛くない弟じゃなくてさ。Is it Yoshio older than you? 何度も言うようだけど、いつもフォローしてるのは僕。お姉さんぶりたいんだったらもっとしっかりしてくれないとね。んだ、余計なお世話。それはともかく、早速町の方に行ってみる？そうだね。まずはギルドで転属手続きをしておこうか。それから父さんのことと例のオーグメントのことについても相談してみよう。オッケー。Okay. We have Mind 2 access, that's good. HP 3 access. Evade 3 access. EP cut 2. Hit 3. Okay, let's see what kind of... I mean, to begin with, evade 3. EP cut 3. Mind 2. Well, now we're technically in Zeiss, so I guess this is about as good of a place to end today's stream as any. So yeah, whoever is going to be watching this now or later, thank you for watching. Hope you enjoyed the progress, and see you in the next stream, which I believe should be tomorrow or something. This was the 12th stream, right? Yeah, good. That's set up. And that's done. Well, adios.